Naimbag nga aldaw tayo bing. Itatakit barumanen nga aldaw tin tayo pa nagsursuro. Surwang kayo nga agaramit ti name tag. Anya kaditi pa kausaran ti name tag. Ti name tag ti pangisuratan tinagan tayo, ken detoy ket maus-usar tunggal pa naglukat ti klase, tapno al-alisto ang makita, maamuan ken maikabesa ni maestra ken dagiti daddo maakaeskwelaan tayo, tinagan ti tunggal maysa. Nakasagana kay kadin nga agsursuro? Well, sir. Nakasagana kay kadin nga garamit ti name tag? Well, sir. Amok ang nakasagana kayon. Rugyan tayon. Intay nga ro di sagana dagiti kasapulan. Folder wenno board paper. Lapis. Pagkulay. Marker. Kartib. Pagpigkep. Butones. Ken tali. Pamalagip kadagiti naganak. Bantayan nga agubra dagiti anak tayo. No saan da nga masurutan ti ubraenda, suruan tayo isuda, ngem saan nga ipaturay at tinaganak ti mangubra daytoy nga aktibidad. Tarimaanen tayo pay ti agusar ti kartib tapno malapedan tayo ti disgrasya. Rugyan tayo nga ruden ti agarami diti name tag. Ti una nga obraen, isagana tayo ti pagsuratan tayo tinagan. Mangkartib tayo iti rektanggulo iti sukog na manipod iti folder wenno cardboard nga usaren tayo. Nunalpas ang nakartib tay folderan, ubing, isurat yu tay nagan yun. Kem no saan yu pay nga ammo nga isurat tinagan yu, mabalin kayo nga agpatulong kini nanang, tatang, manong wenno manang. Mabalin pay agpasuro kini auntie wenno ni uncle wenno ni lolo ken ni lola. Lumalpasen, patugutan tinagan iti marker. Tapno nalaslasin pay tinagan tayo. Mabalintay pay apatugutan tinagan tayo iti pagkulay. Napintas launay no colorful tubra tayo di nga rudubing? Mabalin yu pay nga ikabil dagiti paborito yu akulay. Kas kumati na labaga, berde, asul, duyaw, malarosas, maraubi, kendaduma pay. Mabalin nyo pa'y adruwingan tilawlaw tinagan nyo ubing. Mabalin nyo nga ipan ito'y dagiti paborito yung nga ay ayam. Kas kumati bola, monmonyeka, kendad dumapay. Mabalin nyo pa'y nga ikabil dagiti magusgustuhan nyo amakmakan. Urean niya ubing, basta lakit di mailasin ken makita itinagan nyo. Mabalin nyo pa ikan ti daduma pa'y apagdekorar. Akas kumati botones. Mabalin kay pa'y agusar iti daduma pa'y apagdekorar. Akas kuma iti colored paper. Mabalin nyo nga karti-kartiben daytoy ken agaramit kayo iti naduma-duma asukog. Kas kumati nagbukel, kwadrado, rektangulo, marabituen, maraitlog, ken dadumapay. Sayon to, ikabil iti lawlaw yan tinagan nyo. Very excited ak. Anya nga tamet dagiti ikabil yo apag dekorar yan tiname tag yo. Kaya't kunto ang makita dagita ubing. Lalaingon nyo ha. Nalpas ko met nga impigket dagiti botones a pinagdekorar ko hideti name tag ko. Mabalin tayon nga abutan ti makin nga to aparte ti name tag tayo. No awan ti puncher tayo, agpatulong tayo kini nanang wenno ni tatang, ni manong, manang,
Lulo wenno ni Lula nga mga abot daytoy. Nunalpas nga naabutan ti name tag tayon, mabalin tayo nga igalot tay talin. Mabalin nyo ti agpatulong kadagiti mas inaunang yam da kayo. Yam no kaya yon, wow, naglaing kayo no bing. Daytoy tinalpas ko nga naaramid a name tag. Kaya't kung tumet a makita dagiti nalpas nga inaramid yun no bing. Maragsakan ken very excited kami a maestro ken mestayo ang makakita kadagiti naaramid yun a name tag ug bing. Ang kikita tayo tumanen ti sa bali agundaway ngayon tayo pa nagsursuro. Siyak ni Sir Kevin, ken mangibati ti pamalagip, nga ti ubing, narabayang ti inda pa nagdakkel, tapno masakbayan, inda may panakkel. Bye-bye!